Xav tau npua loj npua tshoob npua yim pheej ntau tus no na. Ntev ib dag. Loj tiag tiag. Leej twg yuav tshoob ces sau ntawv rau kuv tau, hu no kuv tau, loj tiag tiag, npua leej twg nrhiav npua yim cheej ntau. Ces tus no na, tus no npua teb sam ne tus no na. Tus no npua teb tus no na. Ntim pob tawb hlau los na. Coj los ho no na. Rau tsheb los. Npua teb kaum daj rhuv. Ib tug ces hnub ib zoo nkaus tus npua teb no, hnub yog wb muab sam rau pem lub npua nyuj ces no. Ntshai. Tus no loj tiag tiag. Loj tiag tiag tsis tau pum no tus no. Hnub no mas coj los muab pob tawb tshev rau koj mas koj mus mas ya nrov awg awg tuaj no. Koj mus ti nkaus mas xob txoob lawm zaws tuaj tab sis coj los nyob nyob tau ib hlis no nws thiaj seej zog ntawm no. Nej txhom tau coj los sam thiab yom, tus no twb mus teb ua, twb mus teb ua no, zuaj li tus no. Yog kiag npua teb lawv txhom los yug. Koj kav tsij nce tiag rau koj. Ntev loj tus no thaj tsam muaj xya cheej na, me me tab sis kaum daj rhuv xwb. Npua teb ntsuab na cov no yeej ntev tsis heev. Kaum daj paug, xav muab sam no pem lawm na. Pom tau saib tus npua teb no. Muab qe sam. Niaj hnub ib muag ces daj rhuv liab ploog li. Tab sis lawv ntim pob tawb muab, lawv muab pob tawb hlau ntim no, ntim pob tawb hlau ces daj rhuv no. Muab pib kiag hauv ces nraug kiag hauv mas koj mus ze mas ya loo ya loo tuaj.